Чӑваш Енри наркотӗрӗслев управленийӗ Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе пӗрле Пӗтӗм Раҫҫейри практика конференцине ирттерчӗ. Ӑна наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе ҫыхӑннӑ преступленисемпе кӗрешессипе йӗркеленӗ. Шурӑ вилӗм сутакансемпе тӳре-шара май килнӗ таран кӗрешет. Анчах чи малтанах ҫыннӑн хӑйӗн наркотик сиенӗ пирки ӑнланмалла. Ҫамрӑк чухне вара шухӑ вӑхӑтра усалли хыҫҫӑн каясси те инҫех мар. Наркотик сиенӗ пирки калаҫусем ирттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Тӗпчев ӗҫӗсем ирттермелле, ҫамрӑк ӑрӑва ӗҫе явӑҫтармалла. Шупашкарта иртнӗ конференцие ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 500 яхӑн наука ӗҫченӗсем килсе ҫитнӗ. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, юлашки вӑхӑтра сиенлӗ наркӑмӑшпа ытларах ҫамрӑксем ашкӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан преступленисен шучӗ те палӑрмаллах ӳснӗ. Ҫавӑнпа та хӑш чухне хура пасарта ӗҫлекенсене вӑхӑтра тытса чарма ҫук. Конференцире вӗренӳ учрежденийӗсенче вӗренекенсем, йӗрке хуралӗнче вӑй хуракансем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ. Малашне ҫак пуян сӗнӳсемпе вӗсем кулленхи ӗҫре усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.